KBP. Philippine Standard Time hali sa Pag-asa 3 minutos lapwas alas 5 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa indung tagapagbareta. Diyos marhay na Webes na pagkahapon sa pangarangkang news base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Digdi po sa mga bareta ngunyan para sa aga sa DZGB. GB garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa Lado Nacional, sarong resort casino owner ang preparadong magpasubli ning lugar para sa pigluluto na charity boxing bout sa pag-ultanan ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte asin Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III sigon kay Senador Panfilo Lacson. Kan hapoton kung tama ang pag-ako ni Torre sa agyat sa iya ni Duterte, sinabi ni Lacson na personal call na ini kan PNP chief asin dapat irespetoan sa iyang desisyon. Dagdag pa niya na kung madagos ang laban, ipambabakal niya ning tiket ang sarong bulan niyang pensyon bilang retiradong 4-star police general. Dagdagan tan detalyes kan bareta sa Lado Lokal. Nasa linya si kumpadre Alar Mario Padingal. Marhay na hapon, please go ahead. Illegal na droga, shabu, ang dapat natutukan kan mga otoridad, lalo ang PDEA, PNP, CIDG sa mga rayong barangay, bakuan mga small time na illegal na sugal, siringgan na tupada, sintong its. Yan ang kagadan kan mga barangay official at residentes na aktual nakaka-obserbar. Padingal, napuputol ang linya. Hello? Go ahead. Na nakaka-obserbar ka ang aktual na sitwasyon digdi sa mga rayong barangay. Dahil pati mga high school students nagiging target na kan mga sindikato ni illegal na droga. Napuputol ang linya, ang transmission. Nawara ang linya mo, kumpadring Albo. Tadahan may ka kung maka-reconnect giraray, ano? Balikan tan detalyes kan bareta sa Lado Nacional. Sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Departamento de Salud na magbugtak nin mga medical teams sa manlain-lain na evacuation centers dahil sa peligro nin pag-ulakit kan mga helang. Afera kaini ipinag-orden man kang presidente sa ahensya na magbugtak nin mga doktor asin nurse hali sa national asin lokal na mga opisyal o kay ospital tangani masiguro na mababantayan ang salud kan mga bakwit. Afera kaini pasiguro man kang presidente sa DOH na magkaigo ning supisyenteng supply nin bulong asin kagamitan ang medical teams tanganing masimbagan imaalalayan ang mga nagkakahelang sa mga evacuees. Balikan tan detalyes kan bareta sa Lado Lokal. Nasa linya si kumpadreng Alar Mario Padingal Giraray, please go ahead. Illegal na droga o shabu ang dapat natutukan kan mga otoridad, lalo ang PDEA asin ang CIDG. Yan ang kagadan kan mga barangay official asin mga residentes na nakaka-obserbar kan aktual na sitwasyon digdi sa mga rayong barangay. Dahil makadit na pati mga estudyante sa high school ang pagkasabing target na ngunyan ka mga sindikato na illegal na droga.
alagad ang iatuman man ng mga pulis lalo ang CIDG. Asin ang ibang pang otoridad iyo ang mga small time na libangan kan tao siring kan turtopada asin tungits na pampalipas oras ang mga illegal na droga. Iyo ang dapat natutukan dahil talagang nakakaadit ini sa sitwasyon kan mga kakian na nakulan mga naging biktima. Dahil man nagkukulang sa pagtaon ng informasyon ang mga barangay officials, alagad kulang sindanin police power, kaya pigasahan man garay ang armadong enforcers para iyon magtao kanin aksyon lalo ang PIDEA o kaya iba pang mga autoridad. Alarmario, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, kumpadreng Al. Idiretso tamo na ang bulos kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Angel Mustaza. Angel, marhay na hapon. Please go ahead man. Ginatos ng mga residentes hali sa mga barangay kan Banokbo, Mangkawayan, asin pinagtigasan sa Isla Can Calagua sa Camarines Norte ang naging benepisyaryo kan bayanihan mula sa karagatan sa rong outreach program kan Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSOL kan nakaliis na aldawa. Sigun sa komandansya ng aktibidad ang parte kan sa ika-127 taon na nin anibersaryo kan Philippine Navy kung sa hindi naraninda ang manibaybang tabang arog kan mga food packs, wheelchair, mga gamit para sa person with special needs, mga bagas, mga loot bags at sinelas para sa mga kakian, pantang water search and rescue o WASAR equipment naman para sa mga local responders, kaibahan pang sports materials asin mga basurahan. Kaibahan sa mga highlights ng aktibidad, ang ground breaking ceremony, kansarong public rescue project na may katuyuhan na mas mapakakait ang sanitasyon at mapromotir ang public health sa coastal community. Katakot kini pinasalamatan ng komandansya kan NAVFORSOL ang gabos na nagtarabang lalo na sa ng mga stakeholders para maliresar ang trayumpo kan aktibidad. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Diretso ang detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, kumpadre, marhay na hapon. Please go ahead. Duwang mga pansyon ang inanod sa padagos na pag-uran sa barangay Karatagan sa public cemetery sakop kan na Piuduran. Ini ang informasyon na ipinaabot ngunyan ni MDRRMO Chief Noel Ordoña kung saan gustong linawon kani na daing gadan na sa Piuduran epekto kan diretsong pag-uran imbes ang katotohanan duwa nitso na may lamanin mga ristos ang inaranod kung saan medyo harani sa sapa ang kinamumuktakan kan lulubngan alagad nahiling kan mga tao kasubago na dahi na sa lugar ang duwang pansyon sa ngunyan ang pamilya nagpapatabang sa MDRRMO na tibad masusog lamang ang mga tulang kan sa indang kapamilya kung sa problema sa ngunyan si Sir Noel Ordoña kung sa inya ito sususugo na mga tulang ninduwang pamilya na nasa nitso inanod kan baha. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Mientras tanto, sa pang baretang lokal, nasa linya man si kumpadreng Jomar Bien. Pading Jomar, marhay na hapon. Please go ahead man. Salamat pa rin Pio, padagos ang monitoring na pinagigibok kang MDRRMO malilipot sa mga lugar digdi sa banmaan kan malilipot na pigbabaha in kaso nagkakaigwanin makusog na paguran. Ini ang inasigurar sa DCGB News ni Mr. Alvin Magdaong, ang MDRMO ahead digdi sa banwaan kan malilipot. Sinabi ni Magdaong na sa iyang mga pagliliba, kay riba siya, nagpadagos ang paglilibot ang riparohon kung itong sa mga lugar na minsan minatiris sa iyuan nasa peligroso ng kamugtakan na matapos ang mga paguran kan mga nakalis na aldaw. Alagad maugmang piganunsiyar kan MDRRMO head na sundungon yan dahil sindang namamonitor na mga peligroso na mga lugar digdi na pwedeng makapiktar sa mga propriedad o residentes sa
pahayag niya man na nagkaigwasan na sindanin evacuation kan primerong banggi kan pagparauran alagad ini nagkapiraman sa ng mga residentes na nakidago sa mga partidaryos kinagahan nagbaralik man sana dahil ang tadayman masyadong naapektaran kan mga paguran sa indang mga residensya. Yan ang report, Jomar Bian, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar. Maboltan detalyes kan mga bareta sa Lado Nasyonal pakalihis kan nagkapirang pagirumdom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa Lado Nasyonal. Naghahanap din paagi si Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang opsyon o alternatibo para sa mga estudyanteng dai nakakalaog sa eskwelahan dahil sa maraot na panahon. Sigun kay Presidente Marcos sa katatapos pa sa ng situational briefing kan NDRRMC, nahiling niya ang sitwasyon sa nagkapirang evacuation centers kung saan pigagamit na parameters na istaran ang mga eskwelahan. Sinabi pa niya nagaro lugi ang mga estudyante kung dai makakalaog sa eskwelahan kaya naghanap na sinda nin ibang paagit nin pagtuturo tangani magpapadagos ang pag-adal kan mga ini. Magigirumduman na 4 na aldaw ng daing klase ang mga estudyante sa gabos na level dahil sa pagbaha darakan bagyong Krising asin habagat asin wara man nin pigapautob na online class para sa mga ini. Nasa 40 lugar na sa Pilipinas ang ipinaerarom sa estado de kalamidad dahil sa pagrapado kan bagyong Krising asin presenteng mga bagyong Dante, Emong asin kan habagat. Sa datos kang National Disaster Risk Reduction and Management Council, kasabay sa mga nasa state of calamity, iyo ang 23 na syudad, asin munisipyo kan Cavite, asin 17 lugar sa Metro Manila, pati na iba pang mga probinsyas. Sa monitoring kan ahensya, kasabay sa pinararom sa estado de kalamidad, iyo ang mga munisipyos kan mga Aldan asin Umingan sa Pangasinan, May Kawayan, Paumbong, Balagtas asin Kalumpit sa Bulacan, Masantol sa Pampanga, Panique sa Tarlac, Agoncillo sa Batangas, San Mateo, Rodriguez, Montalban sa asin Cainta sa Rizal, Rojas sa Palawan, Barbaza, Sebaste sa Antique, sa Metro Manila naman, iyon Malabon City asin Quezon City.
Afuera kaini, nasa estado de calamidad ban ang iba pang syudades sa Metro Manila, araw kan Marikina, Manila asin Las Piñas, mantang ang iba pang mga probinsyas sa Ilocos Region, Iyuan Pangasinan, Dagupan City, Calasiao, Lingayen, Malasiki asin Santa Barbara, Siringman an Cebu City. Sa katakod pang Bareta, uminabot na sa halos 324 milyones de pesos ang kantidad kan inabot na danyo sa agrikultura sa Pilipinas dahil sa magkakasunod na kalamidad. Sa report kan Departamento de Agrikultura sa pagikan Disaster Risk Reduction and Management Operation Center Ninda, nakaafektar ini sa kabilugan na halos 15,000 na mga paraoma asin parasira. Ang nasabing kantidad katumbas nin 10,000 metriko tonelada nin mga agricultural products asin nakaafektar sa kabilugan na halos 16,000 na ektarya nin mga umahan. Mayor na naafektaran iyo ang mga paraoma hali sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabar Zone, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, asin Socsargen. Dakulang porsyento iyan hali sa rice industry na nagsapar nin haros 212 milyones de pesos o kabaing nin haros 66%. Sunod digdi ang high value crops na nagsapar nin haros 83 milyones de pesos na kantidad nin danyos. Sa may relasyon pang Bareta, uminabot sa sobra sa 3 bilyones de pesos man ang narehistrong kantidad kan danyos sa mga pampublikong infrastruktura dahilan kan nagkapirang alaw na pag-uuran darakan mga bagyo asin habagat. Sa ipinaluwas na report kan Departamento kan Obras Publicas, Bureau of Maintenance, nasa halos 4 bilyones de pesos ang kantidad kan naraot na mga propiedades sa manlain-lain na rehiyon. Maabot man sa halos 500 milyones de pesos ang kantidad kanaraot na national roads, asin maabot sa poco mas o menos 25 milyones de pesos man sa mga tulay, asin 3.25 bilyones de pesos na flood control structures sa Ilocos Region, Region 3, 4B, 6 asin Negros Island Region. Sigun kay DPWH Secretary Manuel Bunoan, ang nasabing kantidad iyoan naraot iyoan partial pasana asin padagos pan pagkuanin na din datos para maaraman ang kabilugan kaini. Katakod kaini pinawagas na ang mga miyembros kan DPWH Quick Response Teams para tumabal sa pagpakarahay kan iba pang operasyon sa mga rinapado kan kalamidad. Sa ngunyan, 10 national roads ang daay pa maagihan sa Cordillera Administrative Region, Region 1, 3 asin 4A, mantang 33 na tinampo na limitado naman sa mga motoristas sa mga naunambitan na reyon, kasabay pa sa Region 4B, Region 5 asin Region 9. Sa iba pang detalyes kan Bareta, sa lado nasyonal, pinahimutikan kan Malacañang ang haka-haka kan nagkapirang politiko na maaafektaran ang mga industriya sa agrikultura matapos buksan sa Amerika ang mga produkto kan Pilipinas, katakod kan 19% reciprocal tariff na ipinataw kan Trump administration. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go na daing basihan ang kaaditan kan mga publiko asin an maging kan mga kritiko manungod sa magiging efekto kan 19% tariff kan Amerika. Sigun kay Go, an mabayad kan taripa bakuan Pilipinas kundi ang mga Amerikanong importer asin bayar kan mga produkto na hali sa Pilipinas. Tinawan doon manigo na daay kaibanan digdi ang mga darakulang industriya sa papatungan in buwis asin pinag-aadalan ini nin marhay kasabay ang Department of Trade and Industry. Mientras tanto, sa may relasyon pang Bareta, one-sided o pabor sana sa Amerika ang ginibong bilateral talks ninda Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin United States President Donald Trump sa Washington, D.C.
Ini ang tinawan ni doon ni Center for People's Empowerment in Governance o CENPEG Chairperson Roland Simbolan, kung sa indagdag pa niya na daing nakuha ang Pilipinas asin naglalataw na mas nakikinabang pan-Amerika salungat sa pigasabi kan Malacanang nasaro ining good deal. Sinabi pa kaini na daing benepisyong nakuha ang Pilipinas asin gari pigigamit lang ang teritoryo kan nasyon para sa intereses kan Amerika. Nagreklamo si Senador Ping Lacson sa pigasabi na bako patas na pagpataw nin buwis sa nasyon sa napagkasunduan na kan Pilipinas asin Estados Unidos matapos ang tulong aldaw na official visit ni Presidente Bongbong Marcos sa Estados Unidos de America. Sa irarom kan PH-US Trade Agreement, nagkasundo si na Presidente Marcos asin US President Donald Trump na patawan ng 19% taripa ang mga produktong hale sa Pilipinas, mantang zero tariff naman ang nagkapirang mga produktong hale sa Estados Unidos na malaog sa Pilipinas. Tinawan doon ni Lacson na dakulang insulto ini para sa nasyon. Sa nagkaperang dekada na magkaalyado ang Pilipinas asin ang US, ang 19% laban sa 0% tariff dai maikonsidera na patas na kasunduan. Sa giraray nagpagirumdum ang Departamento de Salud na dai mag-inom ning doxycycline na daing reseta. Katakod ini ka na naeksperensyahang pagbabaha sa man iba-ibang parte ka nasyon darakan makusog na pag-uran dahilan kan mga bagyo asin habagat. Sigun sa DOH ang nasabing bulong sarong antibiotic na pigagamit laban sa leptospirosis. Kung salaan pag-inom pwedeng mawaran ininin bisa laban sa mga mikrobyo asin maging dipisil ang pagbulong kan simpleng impeksyon. Dagdag pa kan ahensya pwede ining umantos sa haloy o mas matinding pagkakahelang. Sinabi pa kan DOH na nakadependent pag-inom kan bulong sa exposure o risk level kan tawong naglubog sa baha kung kaipuhan na magpahiling sa doktor para sa tamang reseta sa paggamit kan nasabing antibiotics. Suminakat na sa 291 na kongresistas ang nagpirma sa manifesto na minasuporta para maging speaker giraray kan ika-20 kongreso si late Representative Ferdinand Martin Romualdez. Inaan pinagkonfirmar ni Iloilo Representative Janet Garin sa virtual press conference ngunya na aldaw kung saan hali sa 283 nagsakat na ini sa 291 nagpirma. Sigun sa impormasyon kasabay sa mga nagpirma si dating presidente asin incumbent Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo, Negros Oriental Representative J.V. Benitez, pati naman ang midbid na kaalyado ni Vice Presidente Sara Duterte na si Davao Occidental Representative Claude Bautista. Sa datos, dahil mababa sa 314 ang miyembros kan ika-20 kongreso sa presenteng administrasyon. Inangalan kan sarong legislador ang desisyon kan Departamento de Enerhiya na suspenderon ang paglangkaw kan biodiesel blend na magkakatabang sa kabuhayan kan nasa 25 milyones na Pilipino na nasa coconut industry. Sigun kay 4-piece party list Representative Marcelino Libanan, ang pagpautob kan 4% biodiesel blend ang mapalangkaw ning demand sa kopra na mapalangkaw ning presyo kaini kung kaya madadagdagan ang kita kan mga lokal na magnunyog. Dagdag pa ni Libanan na dapat balansyon ang epekto sa ekonomiya sa paglangkaw kan biodiesel blend. Sa ipinaluwas na abiso kan DOA asin National Biofuel Board, ipinag-uktaba kaini ang pagkapautob ning 4% blend na mapuon sa Oktubre 1, 2025 asin 5% blend na pupunan sa Oktubre 1, 2026. Sigun sa DOE, posibleng maglangkaw ang presyo kan diesel kung ipautob ini. Sa ultimong detalyes kan Bareta, pinag-iingat kan Bureau of Immigration ang publiko sa paglalakop kan nagakapirang mga scammers na nagsusulisit nin kwarta para sa mga biktima kan bagyo. Nagtaunin patanid si Immigration Commissioner Joel Anthony Viado may kinaaraman sa mga individual na pigigamit ang sa iyang pangaram na makapagkolekta ning kwarta. Ang patanid kasunod kan naresibi na mga report may kinaaraman sa scammers na nagpapamidbid na may koneksyon kay Commissioner Viado. Naghagad man ang mga ininin monetary donations na may katuyuhan na gamiton sa mga
biktima kan bagyo alagad daiman ini nin katotohanan. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa panginot ni News Director Mar de la Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Casey Tanay sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez, and siyempre ang mga bareta na yan sa supervision ni News Director Mar de la, kasabay man si Chief Tech Ramir, ako po si Pio Fernandez. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex